ꯊꯝꯖꯔꯦ ISTV ꯄꯥꯎ ꯃꯤꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎ ꯊꯣꯡꯖꯨ ꯀꯦꯟꯗ꯭ꯔꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯡ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ 5/25 ꯁꯤꯡꯖꯃꯩ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯈꯦꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯃꯥꯔꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯈꯜ ꯍꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯡ 8:30 ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯄꯨꯡ ꯄꯥꯎ ꯊꯥꯁꯤꯒꯤ ꯀꯨꯟꯃꯥꯊꯣꯏꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯣꯡꯖꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯡꯃꯩꯕꯟ ꯑꯦꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯀꯤ ꯃꯤꯈꯜꯗ ꯊꯣꯡꯖꯨ ꯑꯦꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯂꯤꯡ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯅꯝꯕꯔ 5/25 ꯁꯤꯡꯖꯃꯩ ꯇꯣꯔꯕꯥꯟ ꯈꯦꯇ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯃꯥꯔꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯈꯜ ꯍꯟꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯨꯡ 8:30 ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯕꯦꯝꯕꯔ 12ꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯈꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯣꯂꯤꯡ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯣꯅꯤꯛ ꯚꯣꯇꯤꯡ ꯃꯦꯁꯤꯟ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯗꯅꯕꯅꯤ ꯄꯣꯂꯤꯡ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯁꯤ ꯑꯌꯨꯛ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯏꯂꯦꯛꯁꯟ ꯑꯦꯖꯦꯟꯠ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯌꯧꯔꯛꯇꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯔꯤꯄꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡ 8:35 ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯕ ꯍꯧꯅꯈꯤ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯄꯣꯂꯤꯡ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯑꯃꯈꯛꯇꯗ ꯚꯣꯠ ꯍꯟꯒꯗꯕꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯐꯣꯔꯁꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯚꯣꯇꯔ ꯃꯁꯤꯡ 994ꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯣꯂꯤꯡ ꯁ꯭ꯇꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯄꯨꯡ 4 ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯚꯣꯠ ꯊꯥꯗꯅꯒꯗꯧꯔꯦ 5/25 Singjamai Torban Ketrulikai Primary School ki polling station adudani maruina ngasi phambasida anirak suboina mikhala sigi vote hadanabagi thabak chathanari ahan boina nahan pangthokiba tarik 28 da pangthokiba maragi ba thongju kenrogi mikhala da electronic voting machine yadaba maramna hariba mikhala si ngasi amuk nahongna namu by election ki thabak asi chathabani maruina hariba by election ki thabak chathariba mafam polling station 5/25 Singjamai Torban Ketulegai Primary School asigi voters sing asi mafam asida yamna sang queue ayuki pung 8 mamang tarik ki mamang dagi hauna lepal lainari adumapu hariba ngasigi vote hadanabagi mikhala asigi laibak thiba mana pung 8 chap chana hobang ngamkhidaba ma dilai khre maruina tonga atopa political party amagi agent ama watpadagi hariba election gi process asi vote hadabagi process asi Saptana 7:35 tagi hauki haibasini masidi matam sumangi adagi candidate chuwai paja khoi da chuwai yari gai di section na hona bi bana ko khwai dagi hena phai sidi khujik su mu pallimi akhoi se nga palleba minimanga tara di palleba masi loi wane thaba asi section na moina su tobi gadamne ba sidi aduna Mikhala siga mari lainana security ki arrangements su ahenba forcing deploy tawboina akhoi ujai mafam asida ahenba police ki force amadi central paramilitary forces sing mafam asid deploy tawba akhoi ujari 5/25 Singjamai Torban Ketulaikai polling station asigi ngasi maraki oiba mikhal amuka nahona ngasi bot hadanari ba asiga mari lainana akhoi security ki deployment su adugi mati heli maruina masobe yingbi yai maruina state ki police forcing masing Tingamdana Harib Mafamsida polling area sida Hazana Akai to Toktanaba, Toning the Taudoxing Toktanaba, Labagaloina, not only state police force, the central paramilitary forces in Mafamasida Nitizana, deployment of Duna Hariba, Mikalasi, Amuka, Ahena, Mapum Pava Madi, Toning the Taudoxing, Toktanaba, Achepa, Akan Madi, Taurangsing, Taboxing, locally Hibaduni. Camera person Ajit Charmagaloina, Pogdam Zariba, Noreningam, ISTV News. 5/25 की पोलिंग स्टेशन की रिपोल चटखिबा असिगा मरी लेनना थोंजु केंद्रदा मिरेप ओइरिबा बिजय कोइजम बीजेपी की जेएस विश्वजीत एनपीडीएफ की मिरेप जीतोन्स ना शर्मासु लाक्तुनि यंगसनखि कांग्रेस की मिरेप बिजय कोइजम ना पाउमी सिंह दा फोंदोरकपदा मरकी मिकला सिदा मखला मतगी शक्ति अमदी साफो सिंह प्रजा सिंह दा फंगंदना मखोइना मतिक साबा मिहुत सोइदना थागलकनी हाइबगी चप चाबा थाजब लेबना कांग्रेस ना चावना माइ पाकनी हाइबगी थाजब फोंदोखि technical failure ne lawe adu ngasidi yam kanna mo de pressure pira me masi sohan be aroi bachi khogi second khuding hanbi ya ponati adane anyhow ne fajana kanu tawna ba khogi laiwe machine adu nixi control toroga irena ahi bi sino na habdo ma thaba me daga totally khogi vote si nakli thada bhai haidra proxy vote ma amatte yaroi amagi ta proxy vote ta thada bhai yaroi thada ngino na harme which election ji almost congress ki candidate samok yauna thang jona si dum khoina lead torga lei khoina hotpada duga kagane habigi yam wangba khogi asama sulai
Amaramda BJP gi mirep TS Biswajitna ngasigi repol asidi Congress pu polling station pumbada yadre haibadu chapchana utnanaba pangthokpagumbani mikhala sida BJP na mai pakpa asidi mangjongna na praja singna khanduna leikre miyam gi thajaba sina BJP na chauna mai pakani haikhe ana hojiki film se agi wakhaladi doubtful am tlaite aduga new by se candidate khudima ka ne lebna bunga tani amana ama highway ai amana ama highway ai adu aseng result di heng pung ni pan dagi horni tholokba aduna ai khoi gi lariba posi result sigi akoina as per akogi calculation aduga as per akogi presumption dadi akogi di yamna wangne helaga ka ba habi suwe soidre aduga si tawriba poll di dum tawdi adabagi tawda bo akogi wakhalona ma akogi lariba wakal singi amadi akogi lariba posing se Congress pu mafam khudimakta polling station khudimakta yadi habi juguna bagi damakta akoina yamna tawbagi ngasi se mayam hona nabagi warini vote ka bagi di already loi gre habi se da ai nahan gi 44 do dum decide tawre ji ai thamjage si matangda Manipur gi masak naiba higher secondary kuntramapal da thabak tawriba higher secondary kap ki scale order thokpada mawong maril tadabadagi oja kaya awaba mayoknari haina all Manipur government higher secondary lecturers welfare association na thadorok cherol amana hari cherol asina makha taraduna college amasung university da kaira kum thak kaya thambiduna oja singda incentive pi adubu higher secondary lecturers singdi entry gi thak tagi senior khak karaga atai thak amata thambide mahusa thanamba selection grade lerambasu government na kakpikre hari Combined tutorials for CBSE. Admission open. First batch class 12 CBSE 2 months revision course. Class start from 18 November. Second batch class 12 CBSE 2 months revision course. Class start from 3rd December. Separate class for boys and girls. For details, please contact Combined Tutorials Office, Hagolban Morang Bachin Bus Parking, Imphal. Manipur gi ahanba beautification center mafam sida mahing uring unsa khoiba ariba dakfam phahanba ngami tattoo mole freckle na jingbasu lauthokpa yai hakchang gi ahenba fat pamdaba body gi hair lauthokpa yai ngasimak unabiu Dr. Madhubala Laser Beauty Clinic MZ Avenue Imphal Sangai Festival 2015, November 21st to 30. Come and experience Sangai Festival 2015. Panacea Coaching Center, New Chakon, the best and the only trusted coaching center in Imphal. Admission open. Revision course for SSLC exam starts on 10th December. 10th foundation course classes 6 to 10 starts on 21st December. Our toppers of SSLC 2014 are: first position S. Sarlija Anoli, second position S. Linthoibi, third position Luyang Angbom, 6th Nira Sinam, 21st Bameshwar N. Adung karigumba awabasing asi mayungnaba thoklaba maroi marang yamna yawba chinjak chaba mapalda toina chaba liver da akaiba laklaba natraga liver gi mapangan chontharakpa tarabasu karishu waningai leitre lifsaf syrup sijunabiu adungi awaba punama koknabigi pambaini diabetic na naraba anaba singnasu sizinaba yaraba lifsaf capsule shu phangbigani lifsaf syrup amadi lifsaf capsule naraga laingba budi nadringai da saksal hobana hena fai Drink and feel refreshed. Suzuki gi gari macha makhal suna fangbiragani Thangmaiban DM College Road ta leiba mafam asida servicing center gi khudong chaba amasung spare parts sing MRP rate ta fangbiragani loinana irai laina loan lopagi khudong chaba su pijari ngasimak lengsin birau Eastern Suzuki Thangmaiban DM College Road Imphal Manipur India gi ahanba National Awardee Government of India na piba Silver Dew Makhal suna lejare half liter 750 ml 1 liter 2 liter 5 liter and 20 liter jar as in
distributor amadi akupa marol loktak industry industrial state takiel da contact tobiu Lingshin Biraksi, Menaka Handloom House, Kwakaithel Thokjom Laikai. Uranus Tutorial Center, Kaisampat Laimasam Laikai, Imphal. Admission open. Revision course for class 12 science. Subjects offer physics, chemistry, biology, maths, English. Separate class for CBSE and COSEM. Separate hostel for boys and girls. Class starts from 25th November 2015. For details, contact UTC office Kaisampat 811-9954-654. Do you have any chest and lungs problem? If you have, please consult our chief pulmonologist and intensivist at Chest and Lungs Care Center, a unit of ITD Multi-Speciality Hospital, Uripok, Koisnam Laikai near Flyover Bridge. OPD Tuesday, Thursday and Saturday at 2 p.m. to 4 p.m. Breaking Matuna Mutaram Nokchari. Manipur Sangai Festival Saruk Yanaba Myanmar gi Mandalay Laiba Manipuri Nupi Nupasing Ngarang Numidang Imphal Jarotuna Kumalampaki Youth Hostel the Lady Kongsada Sida Yaurakpa Kakching Tabam Sundar Gopal na Fungdorpada Myanmar da Laiba Maitay Singna Manipur da Yamna Chatningi Adubu Manipur da Lakumatam da Kudong Sadba Kaya Mayukne Maramaduna Bharat Sarkar Madi Manipur Sarkar na Kudong Sadba Kaya asi Kokhananaba Tabak Lakwat Haningi Hausi Pangtholi ba Sangai Festival Sida Yaunaba Myanmar da Laiba Maitay Kuntragi Manungda Kundi Manipur da Amuk Phawba Laktriba Myuingakting Haiki Ado Manipur so kara mano hai se makhoi khangzade ado khangning ba yingning ba hai se ko oje makhoi je ayam se ba manai swai le ra ba Mr. so absorb bo chi so mayam yaura oje lising tara se ayam da lising tara se suna lek tra ba hanade lak ahungum le ram yai na khoi pai pu je hatak ta tho ya ba ayam se ba Mr. absorb bo ke ba Burma policy se na so makhoi Tabak suga, engineer suga, kriya. Loin se makhoi Burma citizen, Burma nationality na tar jahan da basel han lay kiya ba. Akhoi arsar ba mitay akhoi lisat sasan se hana na khoi isra Manipur da sahi sani sahum je lerama Hindu dharma do. Ado yam na kanna to ba kalgup sing ne. Karino arga arso akhoi Burma absorb boy do boy da ngai hai na. Kara ay tawag thamaji, kara religion do kara ay tawag thamanida. Masagi sahi humpu surabahari kumana fongdorakpada Manipur yorakpada mitagi pitay Manipur da amuktang satke haiba matam kayagi mamangdagi ninglakpani Manipur yorakpada lambi da lakpagi awaba pumnamak kaukre Manipur Sangai Festival yengbata natana Manipur gi mafam kaya da chatuna yengani khanbada nungaiba fawi Amaram da hauzik Myanmar da laidiba Maitay Sing Myanmar oina khibagi achoba problem lay masdagi kananaba punna hotnaba mathau tai haiki Wai nungai ji de ai isenao isabase Pangdabji Maramda, Lama Pungse Haro Pangma, Adulazay. Couldn't you quite Brahma, you Sage quite that, you quite Lakai quite that, you quite isn't no night lane of day. The Saturday isn't no song of Mayam lane as a Lan Harada Pangazan, but as other Lazam Tungzam. Hauzimaru Pamu Tongzu Kendragi polling station number 5/25 Singzame Torban Ketri Lekai Primary School Gi Mikal Hanbagi Tabak Ngasi Ayu Pung Taret Makai Hokre ISTV Bauming Tabir Basingam Kana Kurumjari